Malam itu hujan turun deras. Angin berdesir di sela-sela jendela rumah kontrakan tua yang berdiri di pinggir kota. Lampu jalan redup, hanya sesekali berkelip membuat suasana semakin mencekam. Nada lirih pelan. Di dalam rumah itu tinggal seorang mahasiswa bernama Arga. Ia baru saja pindah sebulan lalu. Kontrakan itu murah, meski orang-orang sekitar sering berbisik bahwa rumah itu tidak pernah benar-benar kosong. Ada gensang. Malam pertamanya terasa biasa, hingga pukul 2 dini hari. Arga terbangun karena mendengar suara ketukan pelan dari kamar di sebelahnya. Tok, tok, tok. Padahal saat ia menandatangani kontrak, pemilik rumah berkata, "Hanya kamu yang menempati rumah ini." Arga mencoba menenangkan diri, berpikir mungkin hanya kayu lapuk yang bergesekan. Ia kembali tidur, tapi suara itu terus muncul. Kali ini lebih keras. Tok, tok, tok. Adegan 2. Suara perempuan malam berikutnya. Bukan lagi ketukan yang terdengar. Arga mendengar suara perempuan berbisik dari dalam kamar kosong itu. Bukakan pintunya." Suara itu lirih tetapi jelas. Arga memberanikan diri mendekati pintu kamar sebelah. Ia menempelkan telinganya. Dari dalam terdengar suara napas berat, lalu suara tangisan. Arga mundur dengan jantung berdebar kencang. Ia berlari ke kamarnya, menutup pintu dan berusaha menutupi telinga dengan bantal. Namun, suara itu justru terdengar makin dekat, seperti ada yang menangis tepat di samping kasurnya. Adegan 3, rahasia kamar keesokan harinya. Arga bertanya pada tetangga tentang kamar itu. Seorang ibu tua menatapnya dengan wajah khawatir. Dulu kamar itu ditempati seorang gadis. Ia meninggal, bukan karena sakit tapi karena bunuh diri. Tali gantungnya masih meninggalkan bekas di kayu langit-langit kamar itu. Arga merinding. Malam itu ia bertekad tidak akan mendengar apapun. Ia menyalakan musik keras-keras menutup telinga, bahkan menyalakan lampu sepanjang malam. Tapi tepat pukul 2, semua lampu di rumah itu padam serentak. Musik di ponselnya berhenti begitu saja. Dan dari kegelapan, ia kembali mendengar suara itu. "Buka, aku ingin keluar." Adegan 4. Teror terakhir. Dengan tangan gemetar, Arga akhirnya membuka pintu kamar kosong itu. Gelap gulita, hanya udara dingin yang menyergap. Ia melangkah masuk, mencoba mencari saklar lampu. Tiba-tiba pintu di belakangnya tertutup keras, dan dari sudut kamar, terlihat sosok perempuan berambut panjang, mengenakan gaun putih, lehernya tergantung dengan tali yang masih menempel di langit-langit. Matanya kosong, tapi bibirnya tersenyum. Suara lirih semakin dekat. "Terima kasih sudah membukakan pintunya." Penutup esok pagi, tetangga menemukan rumah itu kembali kosong. Semua barang-barang Arga masih ada di dalam, tapi dirinya hilang tanpa jejak. Hanya ada